Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka, na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E rawata na matabose ni lavo musuki na FNPF, e rauta ni 370 na milioni na dola na tubu vakailavo ena yabaki vakailavo me yacova na ika30 ni siga ni June. Tukuna o Jauji Koroi na Chief Investment Officer ni ilavo ka rawati oqo lako vata kei na 6 na pasede na tubu e vakaraitaka na veika e rawati mai na veika era dodoliga kina na lewe ni matabose, ka sa toka sara ena gauna oqo ena 4 na bilioni na dola. Sivia ni 400 na milioni e ciqomi ka tubu ena 15 na pasede mai na iwiliwili e rawati na yabaki sa oti. E gadreva na Ministry ni Vuli e rauta ni 60 na milioni na dola me vagolei ki na kena vakavinakataki e 900 na koronivuli ena noda vanua. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Dr Mahendra Reddy na Minisita ni Vuli ena gauna e dolava kina na bose ni matabose era lewena na manidia ni veikoronivuli se na Council of School Managers ena yasayasa vaka-Ra. E kaya ni oqo e dua na usutu ni veisau me baleta na vakatorocaketaki ni koronivuli. Tukuna o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ni sega soti ni na vinaka kevaka me na mai dikeva na mata veivaqaqai ni ILO na ka e baleta na tamata cakacaka ena noda vanua. E kaya ni se tomani tiko ena gauna oqo na veitalanoa kei ira na veiunioni, dina mada ni ra dei toka ga ena kena sega ni sainitaki na itukutuku se ripote vakatokai na tripartite report. Eratou na tiko mai Geneva e dua na mata ilawalawa ena noda vanua ena vuku ni bose ka vakarautaka na ILO. Ki na qito, eratou sa vakadeitaka na nodratou idabedabe ena sotasota ni Olympics ena yabaki ka tu mai na timi ni soka ena ivakatagedegede ni yabaki 23. Eratou a tokona na isoqosoqo ni soka mai Niusiladi e dua na vakatutu ena vuku ni kena gadrevi me rogoci tale na kisi ena vuku ni nona vaqitori e dua na dauqito ena timi ni Niusiladi. Ia ratou mani raica na komiti ni sega soti sara ni yaga me vakaiotaki na kena oya. Ia sa mani vakadeitaki kina na timi ena noda vanua me na matataka na Pasifika ki na Olympic Games. Oqo e salamuria tale ga na nodratou a vakadrukai Vanuatu na cauravou ena kai 3 kei 2. Mai cava e keri na ivakaleleka ni noda itukutuku. Me noda vata na kalougata ni mua ni macawa. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tu mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.